guys, in vlog ta biyaon. Yari nga pala kita Japan guys. Ito yung bakay ko. So biyanin talaga yung buhay din dito sa biyaan. Kiyokoralan ka mo biyaan. Masyadong pagtitipid. Tapos kung makabangon din in gubong yari biyato. Pero siya kuan coral hiboy tapang guys. Kitaan nyo. Kitaan nyo guys. Biyato. Biyato guys. Basta. Kaya minsan mahunit talaga guys. May ng OFW din di ha Japan. Mahalga kasi di guys. As in halga. Like intirahan. Sabihin nila. Tapos wall to wall. Door to door. Door to door. So guys, biya to ha. Ang kamumari din i-ready nyo na yung baran nyo na buwan masarap in buhay na hindi. Mas masarap talaga yung buhay. Yung kita habay ta, habay sin maasta. Kasi bang dito piling prinsesa ka. Masarap itug mo, boy biya bayaran mo, pagtutugan na nga. Magluga ka guys di. As in, mauusin-sin mo pagbayaran lang makatug. Makadyan sa bato gagwa, ang mga kalsada, saday, pagbati, taway na yung gamit ta. Minsan natin ko tamon, tamaus da maig. Piato. Tako guys. Kasa. Malingkat ng bagay ko guys. Kasa, way siya nagtitirong sa. Dito siya ipalamod din, di ha video. Beto lang guys, sin-advise ko kanyo. Mawit mabuhay di ha, dugay pula. Lalo naman layo kita maasta, beto. Kubos. Di ini, maramdaman nyo talaga yung sigpit. Iba guys. Misang pila oras lang yung tug nyo, beto. Sarap nito. Pero in fairness guys, i-share ko lang kanyo. In hindi ha, Thailand ini. O ito, on aircon. Yan. On aircon, ito. Kung baka mula sa... Hindi kami guys, diya taas. Ito kita ba yung hunit sin pa. Nalibot ko yung cellphone ko guys. Mura nasa... Para di ka ko lumulog pa. Narang. Nalibot yung cellphone ko! Na guys, diyari kita koralyama. Kami ni manok biya. Pag binasa ba ha? Diyan kahalan ka mo guys. Kita yung tuwataan. So, pretty-prettyhan kita biyaon guys. Kasi manako kita. Sabisan kita manabo, pero gusto kita tao. Ba't bang kita punta gusto tao, di kita asit mo sin magdaragang. May pangat ka yun, manakaw kita. Grabe sila. Guys, di. Kasama. Magpa-arrange ko nung kilay. Guys. Dito na lang guys para girly kita. Ay na kita magpakuan kasi kita magpatabiyaon. Usalon tayo ni balik. Oo, tidi ari. Tipid tips.